have the nerve this time. I feel scared, unprepared, lacking passion, lacking flair. I feel shy, don't know why everyone else does. De atracción. Bueno, todavía reivindicado aquí de cualquier atrás. Mira. Ni idea. Me parece oso ideia ona. Es música, bueno, juro. Muy chiquito el espacio, ¿eh? ¿Ves? ¿Estás grabando eso? Música de ascensor lehenengo aldiza entzutotena. Sarrerean gozoa. Hor, Hemen. eta tarjetestako da? Argixantzako. Ba,
beste norbait txongo zen. Lanporik, que guai. Ya tú. Oh, wow. Que guai, hau? Ah, bello. No soy historia. Que bergotos minutu duri hemenik. Así que... ¿no? Ez me la hartu katzen. Dakizu? Bueno, undik ere estukarri bestia. All alone. Yeah, she cutting off the gram and herself from it all. Yeah, and she's hopeful for a new beginning once it hits the fall, but it's not right now. Yeah. It's not right now. Irresistible and on the scene, she gleams in front of them. Impressed with all the friends, style fits and pumped up kicks. They like laughing, they joke around, she cries. Only listens to her compliments to make up how she feels inside. In July, in July, in July, in July. I'll be better when the sun hit. I'll be better when the sun hit. Yeah. In July, in July, in July, in July, in July. I'll be better when the sun hit. I swear I'll be better when the sun hit. Whoa. Alone in her room, she swipes when she lays her head. No likes on her Insta page. Who knows when this will go away? She hope it stops right now. Hope it stops right now. Irresistible and on the scene, she shines in front of them. Impressed with all her friends, she's got them kicks, those pumped up kicks. They like laughing, they joke around, she cries. Only listens to those compliments to feel inside. In July, in July, in July, in July. I'll be better when the sun hit. God damn it, I'll be better when the sun hit. Yeah. In July, in July, in July, in July.
Oraindik. Bai, estás tú? Hola! Somebody help me get out of this place. Don't wanna feel like I am going. Placaje. Hasta Bilbao no había quedado. Esto no hay que me pillar bastante datos normal. Jazz. Uf, qué mal olía. Patos. A ver. Naroa eta beste bat, Naroa. Beste bat. Bata minutuko. Eta ez eta arrozioz, padrina. Sí, estamos acá también por otro lado. Pero como no todavía no han llegado yo a juntarte. ¿Te imaginas? Esa rosa rasca. Couple goals, you two. Bye, very pick up line. Bai. Hau dicho risa zein da? Risa dekot. Tenemos que llegar al apartamento. No, ja, bai. Ondo geratzen da. Barruti nahiko polilla. I'm coming. Nola kote zela? Bestio luze batekin zara. Hori poli bai behar dut. Naso zera. Latesaro oso ondo apuntatzen, Es que son un color que yo quería que fuera en la pared porque es un color. Hemen, norri da puso da altua eta... Nire sakarro dira jarri dut. Zorro da, ja. Muy bueno. Galdera ona. Gauzenez, pues igual manifestazioak o juergak etola.
Olatz, hori... Ramen tonkotsu miso. Qué bonito. ¿Qué está? ¿Dónde? Eso mucho, ¿no? Hogei minuta. Ahora probado. Eso mucho. Ni berdina baina aldako egin. Ontzako, oinez ateginen dira. Wow, iniciado. Baina bintzat urten gau. En el ministerio. Edificios superiores. Jantzisa. Supongo indixo bat, ez dakit no Ematen gau. Batez? Horro sartzen da. Hor hartu beharra gau. Buru mazo jartzea. Nik berez... Bai, eskerrako nola gare. Joe. Ez. Litera, tío. Eixo me da más apatxurrauta hori. Nun gare? Ai, ama, zera hori. Horra goiaz. Aki jabara. Jartzen zuten